unau te u min chan ru vote min lo thlak ke bro o amasa in tuiwal bial mi pui te le zoram mi pui zong zong te chibai bukin du sakna kahlan a cheu kumsang ni som ni pathum mizoram assembly general election in nei na tura in thlanna muan omle fel tak nei turin du sakna kahlan boka cheu ole amasa in hunle ni kumkalta theka thukam tlem te chhuain kahan soi masa anga kumsang khazakwa somli paruk bor chhawa mizo union alo vung chho lai khan he tipai muk bial le ache vel abikin tuna pherazol district nita area mi puite chuan mizo union movement chu lo khok puin kan lo hlut na sa lekha ania kan chan thatna tur ve district council po nolin mizo nationalism kan vuanin phur takle inlung rual takin zaitin zaitang remin le zaitang remin boina chi sang sang kan lo phur liam ve kha ania chumi nu reilo te a MNF movement lo chuak le in unau thisen zom ni ta chu in phatsan thu om hek su rammut le akai noi tam tak kan tuar mal cho ve le rammu te an lo honga eng ang tak kho en chuan min ron en ve ang mo ti a tlum te thira ding dit hli pa kan lo thlir mek line chu movement in ramna siam ram ri chuan ram ri po na min om tir le ta kan tual le na Manipur ni ta reng chu mual atanga hlataka district capital te chu amin aram leilung mi le sa kan ni na anga kan ham thatna tur te chu kan ham thatna tur te chu abang noi chau kan hu phak ta shrama chu po hun bi a om ve lo kan in kalpo na kong te la chu se kong ang leka changin electric mai eng le kong po chu nimin lai loka ni tur ang po ni zo lavin kan nei ve sha mani chutiang ha lomna eng kan mu don vele heti hi kan lo ni le ta boina chhum pui chuan tuamin thina ten thla anzara kan unau tam takin nunna chanin pialral min kaisana kan nunna min lak sak le min tha mang vek andu na chuan top ti ala nei chuang lawa kan del ve ram chu min chu sakin min lang hai sareng chu ani si a thon thu a chan le wang soidonila kan soi seng om love chu wangin malam thlir jok tamai ila beiseina nena thlirin o zoram kan ron ti vong mai ani hi kan unau te chu tui vai ral le lama in oma dan ram ri in min kham sang ma se Israel fatin Jerusalem an thein lawa o Jerusalem ka theihil chi chuan kalei katanga betlat sila kakud hian athiam thil chu theihil ro se tian lo soi thin angin o zoram makati abangai lo kan ti hi abangai lo chu ni hun engemo chen chu kongpuya leilon indo zomin Manipur ro rel na kan ngai bik lo kha ani a ma se van duaina chuan lutuk anei lawa leilon chu sang khat zakwa somkwa pasari September thla chimin inu naute shok hrui chu sa chat ang lo alo ni ta eng soi thei kan ni talo ni tui pui sen zuai kara pur cho zongin nuna thapin kan local thin ni kha mishing khovel khosakna kan nunna kailon ber chu ngai tha lani rengin asiam that le na tur beise na meisi chu wain thleng hian lanung reng si in ma se chem al rual reng alani si lawa eng kan te zo ta nge ni ang le o ti in kan zan lung mol suang tu ana chuan zo na tam tak apian tir fo thin atu sarkar ministry ma kan ron dem ngut theilawa an ro rel na do kan kil pha in kan budget ve tur tel anitlat lo alom le chung ro rel tu te ro rel na hun po chuan tram enge moza chu alo herliam pui ve le ta
ro rel na tran thar alo in her chu apia ngin beise na bengchi in beise na mit lenin kan lo thlirin kan lo pache kum chiar ve lengut me thin chu ni hi kumsang ni le som ni pathum chu kola ni in alo her chua pui ve le ta voini kan lo nga thlen ve na hian kalphung thar mi pui sarkar ti thom ron ri chuak le ron keng ron au tu o chuan beise na sang tak min siam sak le ta keini meitiram ro rel na administration ramri in minlarin khum mek huang chunga zofa ti chu mi pui sarkar kalphung thar chuan min huam ve thei tak angmo hetiang hian kan lo ngai to a ni e hun kal to chu hun kal to in kal sela kalphung thar mi pui sarkar hian in unau zofa te Manipur me te ten an hnol me te hi vote min lo thlak kep thei angem le heram tui vai ra le lam ve ve hi kan ram zofa te ram ve ani mase kan rama nge fra chan kan changa kan taksa kan mel le thuam thlengin mi a el phalawa kan te senjom pui kan unau te hi nga in le mamo le chewin thle thin le cheu maila dan ramri in min kham shan tlat awangin kan lo heti zota ani hi chu wangin zpm party policy manifesto thil tum tal hi chu han lotling se ti hi tlum te thlirin kan lo thlir ngoi mai ni hi unau te u in sha thiam tir u man lai khan mi in fasha a en kol hian a kham khop a pingai lova a moina tu rin thuam tha in bel ve hek lo chutiang chu kan chan ani miau si a min lo dim te deuh ani point farha chu andikna mo tu in nge fak thin le chutiang chuan heram zofa teram del kan nu kan pa kan pi kan pu kan tu kan faten ria run rema pian le daya za na lai khum an lo to rem to na wa khwa ro san ni mai turin kan mi zo ril ro chung lai mu atanga te point thil ni thei ani mol bok si lo chu lo re nga heram nge hi zo fateram thlang korwai tilak atanga kan mi sang huai sentin an ke pui sa hau luchum ba chum huama nunna thapa min lo hum sange mai chu phat sana vai tui dai kai anwam su taka lai twal ron chu hi alarem mol puksi lo kan mi ring fam nu rau thla za ana e mani kalphung thar zo fa te song huap hian he thle ram anga ro to hi han thlung zom mol te u in thil lunga in unau te tan hian vot mi lo thla kep thei angem le